Góðan daginn og verið velkomin á þennan upplýsingafund Umhverfisstofnunar losun gróðurhúsalofttegunda á Íslandi. Þessi kynning er hluti af umhverfisvarpinu og umhverfisvarpið er sem sagt reglubundin fræðsla á vegum Umhverfisstofnunar og þessi fræðsla er send út rafrænt eins og hér og er opin öllum. Og í umhverfisvarpinu er hinum ýmsu verkefnum stofnunarinnar miðlað af sérfræðingum og frá okkur og stofnunum í systurstofnunum og við kynnum sem sagt niðurstöðu verkefna og rannsókna. Og markmið verkefnisins er að stunda markvissa upplýsingagjöf sem er eitt af 8 yfirmarkmiðum stofnunarinnar og einnig að auka þekkingu á verkefnum, auka umhverfisvitund í samfélaginu, auka gegnsæi, auka aðgengi að sérfræðingum og síðast en ekki síst að halda fjarfundamenningu á lofti. Með mér í dag eru Sigríður Rós Einarsdóttir og Ásta Karen Helgadóttir, sérfræðingar hérna hjá Umhverfisstofnun, ásamt Arnóri Snorrasyni frá Skógræktinni og Jóhanni Þórsinni og Leoni Tinganelli frá Landgræðslunni. Og sjálfur heiti ég Rafn Helgason og starfa hérna hjá Umhverfisstofnun. Og við ætlum svona að stikla á stóru helstu niðurstöður losunarbókhaldsins og við ætlum líka að veita ykkur svolítið innsýnin eða hvernig bókhaldið er sett upp og hvernig við getum séð þessa losun eins og við tölum hana í samhengi við okkar lifnaðarhætti jafnvel. Og ég vil bara koma því að við viljum endilega fá allar spurningar sem vakna hjá okkur og það er hægt að setja spurningar inn í chatið. Þau megið bara koma með þær þegar ykkur dettur í hug að spyrja og við munum síðan fara yfir þær í lokin eins og tími gefst en það er allavega gert ráð fyrir 30 mínútur til að svara öllu spurningum. Og ég vil síðan bara benda á að kynningin mun vera í boði á YouTube til þess að skoða seinna. Og ásamt því að losunarbókhaldið sjálft sem við erum að tala um í dag er aðgengilegt á vef Umhverfisstofnunar. Nú, viðfangsefnið okkar í dag er losun gróðurhúsalofttegunda og sérstaklega losunarbókhaldið gróðurhúsalofttegundir. Og til þess að gera losunarbókhaldi Íslands góð skil ætlum við að kynna það í svolítið víðu samhengi og við ætlum að byrja á því að svara því af hverju við erum að vinna þetta bókhald. Og það er að segja til hvers erum við að skrásetja losun gróðurhúsalofttegunda frá þessum mismunandi uppsprettum. Þar á eftir ætlum við að tala um málana, markmiðin sem við höfum sett okkur í loftslagsmálum og til þess að ræða markmiðin er mikilvægt að tala um skuldbindingar sem við höfum sett okkur og þegar við tölum um skuldbindingar þá þurfum við helst líka að tala um kerfin sem eru á bakvið skuldbindingarnar. Við ætlum síðan aðeins að ræða um mismunandi gróðurhúsalofttegundir, fara létt í það hvernig það allt saman virkar og að lokum viljum við svara þessari grunnspurningu, það er hvernig þessi losun snertir líf okkar flestra á einn eða annan hátt. En það er oft illskiljanlegt að átta sig á því hvað flokkarnir, sérstaklega yfirflokkarnir þýða í losunarbókhaldinu. Nú, ef við spólum aðeins aftur í tímann og förum aftur til ársins 1988, þá er grundvöllur bókhaldsins okkar unnin. Og þá koma saman þessar merku stofnanir, Alþjóðaveðurmálastofnunin og Umhverfisstofnun Sameinuðu þjóðanna og bjuggu til það sem nefnist milliríkjanefnd Sameinuðu þjóðanna, betur þekkt kannski í fjölmiðlum sem IPCC. En markmiðið með þeirri stofnun var að veita stjórnvöldum heimsins aðstoð til þess að stjórnvöld geti þróa stefnur í loftslagsmálum. Og eitt svona helsta hlutverk milliríkjanefndarinnar er að taka saman og rýna vísindagreinar og átta sig á því á helstu þekkingu á orsökum og afleiðingum sem snúa að loftslagsbreytingum. Þannig að það er raunin hægt að sjá þetta svolítið fyrir sér sem svona mjög stóran ráðgjafahóp sem vinnur bara einarlega því að skilja loftslagsbreytingar og miðla þeim málum áfram. Milliríkjanefndin kom á fót samhæfðu losunarbókhaldskerfi sem við vinnum eftir og til þess að sé hægt að fylgjast með losun gróðurhúsalofttegunda og öll lönd sem eiga aðild að rammasamning Sameinuðu þjóðanna taka þátt og skila slíku bókhaldi. Nú, 4 árum seinna, 1992, þá er komin meiri meðvitund
þörfina á auknum styrk í alþjóðlegu samstarfi í kringum loftslagsbreytingar. Það var náttúrulega ekki orðið eins mikil samstaða um þessi mál eins og núna og það verður til þessi rammasamningur Sameinuðu þjóðanna loftslagsbreytingar og það eitthvað sem við þekkjum í fjölmiðlum sem UNFCCC, svolítið óþjált en það sem heitir. Og þá í rauninni kemur fyrsti alþjóðlegi samningurinn undir honum, þar sem voru sett bindandi ákvæði samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda sem var Kyoto bókunin, sem við könnumst mörg við. Og innan Kyoto bókunarinnar voru 2 tímabil, en seinna tímabilið endar núna 2020 með tilkomu Parísar tímabilsins, sem nær þá frá 2021 til 2030. Þannig að við erum núna að sigla inn í Parísar tímabilið í þessum málum. En svona til að taka þetta saman þá byggjast þessi samningar í rauninni á þessari sameiginlegu ábyrgð þjóða. Og ábyrgðin felst í því að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og með það að markmiði að halda lækkun meðalhita undir 2 gráðum og helst undir 1,5 gráðum Celsius. Og í kjölfar samninganna settur tímarammi utan skuldbindingarnar og bindandi markmið samdrátt í losun og reglur utan það hvernig ætti að halda utan losunina með losunarbókhaldi með ákveðinni skrásetningu og þar komum við inn í okkar vinnu. Og hérna erum við með þessa fallegu skýrslu sem við gefum út árlega, losunarbókhaldi Íslands. Hún er gefin út á ensku og kallast í National Inventory Report eða landsskýrsla á íslensku. Já, eins og ég segi, þá skilum við þessu árlega til bæði Evrópusambandsins og Sameinuðu þjóðanna og það þetta nálgast hana og lesa á vefsíðu Umhverfisstofnunar. Og eins og fram hefur komið þá þurfum við að fylgja reglum og stöðlum sem snúa bæði að reikna aðferðunum sjálfum en líka hvernig við flokkum mismunandi losunarþætti. Og yfirflokkarnir eru þessir 5 sem við sjáum hér en undir þeim eru síðan hundruðir annarra flokka sem aðgreina losunarþættina mjög nákvæmlega frá hverjum öðrum. Og reglunar og staðlanir sem ég nefndi eru það sem nefnist IPCC guidelines, guidelines frá milliríkjanefndinni og komum sérst frá Sameinuðu þjóðunum og þessum breiða hópi vísindamanna sem að rannsaka loftslagsbreytingar. Þannig að það er mikið og stórt bakland í kringum þessar leiðbeiningar sem við vinnum eftir. Nú, það sem að við fáum með svona samhæfðu gagna og upplýsingakerfi sem að að bakvið þessar leiðbeiningar að upplýsingaskilin sem að koma fram í landsskýrslunni og landsskýrslum annarra þjóða eru áreiðanlegar. Og það sem meira að við getum þess vegna borið saman losunartölur fyrri ára og sé hvernig eitthvað gengur, en ekki síst að samanburðurinn við aðra þjóðir líka sem hjálpar okkur að koma auga á gangmála og hvar tækifærin liggja og hvernig við getum forgangsraðað síðan aðgerðum í kjölfarið því til þess að tækla þessar breytingar. Nú, aðeins til að tala gróðurhúsalofttegundir á hundavaði, þá tölum við oftast niðurstöður losunarbókhaldsins í því sem að nefnist koldíoxíð-ígildi eða ígildi CO2. Það sem þetta þýðir í rauninni að við erum búin að færa allar lofttegundir sem valda gróðurhúsaáhrifum yfir á einn miðil. Og þetta ekki ósvipað því að umrækna gjaldmiðla, það að segja ef við berum saman metan og CO2 þá hefur metan það bil 25 sinnum meiri hlýnunarmátt eða hnattlínunarmátt heldur en koldíoxíð og þetta er svolítið svipað eins og danska krónur það bil 20 íslenskar krónur, þannig að þetta er rauninni bara svona að umreikna áhrifin yfir á einn miðil og miðillinn er CO2 sem við þekkjum svo vel og svo eru allar þessar lofttegundir umreiknaðar yfir á þennan miðil. Nú, þá er komið í lok að mínum hluta og ég ætla að fá að kasta boltanum yfir á Sigríði Rós. Er það ekki? Geggjað. Glæsilegt. Yes. Herðu, já, nú ætla ég að segja ykkur frá losunarbókhaldinu sem Umhverfisstofnun ber ábyrgð á. Og losun gróðurhúsalofttegunda er náttúrulega bara allt í kringum okkur í samfélaginu og stundum alveg á ólíklegustu stöðum. Í losunarbókhaldinu þá flokkum við þessa losun svona í mismunandi geira eftir eðli þeirra og eins og Rafn sagði áðan það það bara eftir ákveðnum reglum sem við verðum að fylgja. Þessir flokkar fyrsti flokkurinn er orka og þetta er flokkur sem inniheldur alla losun frá eldsneytisbruna
óháð því í rauninni hvar hann fer fram, hvort það er skip, bílar, rafmagnsframleiðsla og margt annað. En þessi flokkur inniheldur líka losun frá jarðvarmavirkjunum hérna á Íslandi. Svo er það flokkurinn iðnaðar og efnanotkun og það eru til dæmis stóriðjan inni og líka notkun kælumiðla. Svo erum við með landbúnaðarflokkinn og það eru náttúrulega öll losun sem kemur frá dýrum. Við erum með flokkinn úrgangur og þar inni er náttúrulega öll losun frá urðun og líka losun frá skólpi. Og svo erum við með flokkinn landnotkun og skógrækt og þetta er inni losunarbókhaldið skiptist í flokka og inniheldur alla þessa losun og landnotkun og skógrækt er hluti af því en við hérna í Umhverfisstofnun sjáum ekki að reikna þennan hluta, heldur eru það sérfræðingar hjá Landsgræðslunni og skógræktinni. Og þeir eru með okkur hérna á þessum fundi þannig að þeir geta svara spurningum út í þennan flokk í lokin ef það kom upp einhverjar spurningar tengd því. En ég mun bara svona svolítið stikla stóru í þeim flokki því hann er talsvert mikið frábrugðinn hinum flokkunum. Og ef við skoðum svo aðeins bara hvernig losun skiptist hlutfallslega árið 2018, það eru þess nýjustu útgefnu tölunar okkar, það er losun fyrir 2018 og þá skiptist það svona iðnaður og efnanotkun er stærsti flokkurinn og mest af því er stóriðjan sem fellur undir viðskiptakerfi ESB með losunarheimildir og ég mun útskýra það aðeins betur á eftir. Næststærsti flokkurinn er þessi flokkur orka. Síðan kemur þarna landbúnaður og minnsti flokkurinn af þessum 4 yfirflokkum er úrgangurinn. Og ef við svo bara skoðum aðeins, þessi flokkar kannski segja mann ekkert mjög mikið það hvaðan eiginlega losunin er að koma. Þetta er allt svolítið svona breiðir yfirflokkar. Og ef við skoðum til dæmis, tökum hérna appelsínugula hlutan eins og sjáur á kökunni hægra megin í horninu, þá hef ég tekið í rauninni appelsínugula hlutana fyrir kökunni og sett í sér köku. Og þar er þessi málmiðnaður 91% af þessum appelsínugula hluta. Og það er náttúrulega stærsti hlutin því eins og ég segi eru stóriðjan. Svo sést líka hérna F-gös meðal annars kælumiðlar og þetta eru þessi F-gös eins og við kallum oftast og þau má finna í til dæmis loftkældum bifreiðum, frystitógurum, mikið af frystitógurum, þeir þurfa náttúrulega að kæla mikið og líka í stórum svona iðnaðarkælum í verslunum oft á tíðum. Þannig að þetta er svona langstærsti hlutin er samt þessi málmiðnaður sem eins og ég segi fellur undir viðskiptakerfi ESB. Og þó að kannski maður geti svolítið hugsað að við getum ekki haft mikil áhrif á þessa losun frá stóriðjunni, að það má ekki gleyma því að meðan það er eftirspurn eftir áli, að þá verður það framleitt. Og ég held að við getum öll kannski svolítið litið einum barma okkar neyslu á til dæmis áli og hugsa með okkur, getum við minnkað það að nota ál? Getum við til dæmis sleppt í að kaupa kók í dós og verið frekar bara með fjölnota vatnsbrúsa í staðinn. Og það virðist kannski ekki, svona lítil skref virðist kannski ekki hafa mikil áhrif í stóra samhenginu en náttúrulega því fleiri sem við erum sem tökum þessi litlu skref, því meiri áhrif getum við haft. Næsti flokkur er þá orka. Og þið sjáu eftir hann upp í hægra horninu er fyrsta kakan sem ég sýndi og þetta er henni hvernig bláu hlutina henni skiptist. 51% af orku hlutanum er vegasamgöngur og aðeins minni er 29%, það er frá fiskiskipum. Svo erum við með hana jarðvarmavirkjanir 8%. Það losnar bæði CO2 og metan frá jarðvarmavirkjunum á Íslandi. Og svo er hann annað sem er 12% og það eru í rauninni bara svona mjög margir litlir flokkar. Það er einmitt rafmagnsframleiðsla með eldsneyti sem er aðeins á Íslandi. Það er vélar og tæki bæði í byggingariðnaði og landbúnaði og fiskimjölsverksmiðjur og margt annað sem fellur þar undir. Losun frá fiskiskipum hefur dregist mikið saman síðustu ár og bara áratugi. En í rauninni á meðan sú losun hefur verið að draga saman þá hefur losun frá vegasamgöngum bara verið að aukast jafnt og þétt. Og þannig að heildarlosun frá þessum orkuhluta hefur lítið sem ekkert breyst síðustu ár. Af því þetta tvennt svolítið svona vegur bara á móti hvort öðru. Og
þarna náttúrulega augljóst að við getum öll haft áhrif og við getum öll breytt okkar ferðavenjum og það náttúrulega getur bara misjafnt hvað hendar hverjum einum, hvort sem það að vera duglegur að taka strætó eða hjóla eða ganga eða kannski splæsa í einhvers konar hreinorkubíl, hvort sem það rafmagns, vetnis eða metanbíl. Næsti flokkur landbúnaður. Eins og sjáum aftur hérna á kökunni uppi hægra, þá það grái hlutinn. Og mest af losun gróðurhúsalofttegunda frá landbúnaði kemur frá iðragerjun í dýrum, sem rauninni bara meltingafæri dýranna og það sem kemur til dæmis þegar þau rópa. Og mest af þessi losun frá nautgripum og sauðfé. Stór hluti af losunin kemur líka vegna losuna frá nytjajarðvegi, sem til dæmis vegna áburðarnotkunar sem notaðar á ræktunarland. En svo líka hérna meðhöndlun á húsdýraáburði sem bara húsdýraskítur. Og þarna alveg hægt að sjá bæði náttúrulega iðragerðin og meðhöndlun húsdýraáburðar bara bein afleiðing frá dýrunum. Og ég held að flest okkar gætu skoða okkar neyslu á dýrum og dýraafurðum og hugsanlega minnka það. Og svo það hérna úrgangurinn. Og hérna sést hvernig hún skiptist og mest losunin frá urðun. Við hérna á Íslandi erum að urða alveg mjög mikið, stórt hlutfall af okkar úrgangi fer í urðun og þar losnar talsvert af gróðurhúsalofttegundum. En svo líka hérna frá meðhöndlun skólps og það rauninni bara þegar skólpið okkar fer út í sjó þá brotnar það niður og losar gróðurhúsalofttegundir. Og þarna geta náttúrulega allir tekið þátt í því að draga úr losuninni og ekki bara með því að flokka úrganginn okkar, heldur líka og jafnvel enn mikilvægara bara að draga úr úrgangsmynduninni sjálfri. Og það til dæmis með því að nota fjölnota, meira en einnota og jafnvel sleppa eins og pakkningum þegar það í rauninni óþarfar. Og bara einfalt dæmi getur verið að sleppa því að taka poka í búðinni, þó að það sé maíspoki, að sleppa því en maður kannski bara með 2-3 hluti sem maður getur bara haldið á í staði. Svo hérna flokkurinn landnotkun og skógrækt og myndin aðeins öðruvísi heldur en hinar, einfaldlega því að þarna við náttúrulega bæði með losun og bindingu. Þannig að þau sjá hérna að vinstra megin við núllið, það sem stendur skóglendi, að það í rauninni mínuslosun sem þá binding. En hægra megin við núllið þá losunin frá landnotkun og skógrækt. Svo ef við förum aftur á þessa mynd, þá ég núna svolítið búin að sýna hvernig öll losun sem verður til á Íslandi skipt í þessa mismunandi losunar flokka út frá bara leiðbeiningunum sem okkur ber að fylgja og öll þessi losun í losunarbókhaldinu sjálfu. En svo hægt að hugsa þetta í rauninni á annan hátt líka og það út frá skuldbindingum. Hvaða losun hefur við skuldbindið okkur til að draga úr. Og þá rauninni hægt að flokka þetta í þessa svona 3 flokka. Appelsínugulur hringurinn það sem fellur undir viðskiptakerfi ESB með losunarheimildir eða það sem við köllum oft ETS. Og mér finnst þægilegt að hugsa þetta ETS-kerfi sem bara annað ríki innan Evrópu. Bara sem ríki innan Evrópu sem inniheldur þá flest allar þessar stóru losendur sem að losa mjög mikið. Og þetta ímyndaða ríki með markmið samdrátt í losun. Og þau munu þurfa að draga úr losun líka. Þannig að þó þetta sé svona fyrir utan löndin að þá þarna markmið og þau munu þurfa að draga úr losun alveg eins og allir. Og krafan þar meira þess í rauninni ríkari heldur en fyrir hin löndin. Græni hringurinn svo þessi losun frá landnotkun og skógrækt sem fellur í rauninni utan skuldbindinga Íslands á þessu öðru tímabili Kyoto-bókuninni sem við ennþá á. Við getum þó talið hluta þessari bindingu á móti losun í fjólblá hringnum. Fjólblá hringurinn svo nokkurn veginn allt annað. Það að segja þar vegasamgöngur, landbúnaður, úrgangur, kælumiðlarnir og bara margt fleira. Og þetta rauninni það sem við einstaklingar getum haft mikil áhrif á þessa losun í okkar daglega lífi. Og
Og þetta sú losun sem íslenska ríkið hefur skuldbundið sig til að draga úr samkvæmt samningi okkar við Evrópusambandið. Þetta það sem oft talað á beinni ábyrgð íslenskra stjórnvalda. En þá ætlar hún Ásta að taka við. Sælveri, við munum nú halda áfram að skoða hvernig losun þessa mismunandi flokka sem Sigríður Rós er búin að segja ykkur aðeins frá hefur þróast í gegnum árin. Á þessari mynd sést losun frá landnotkun og skógrækt. Það eru grænu súlurnar, losun sem fellur á beina ábyrgð íslenska ríkisins og losun sem fellur undir viðskiptakerfi ESB með losunarheimildir. Og við sjáum hvernig þessi losun hefur þróast frá árinu 1990 fram til ársins 2018, en við þurfum alltaf að skila losunarbókhaldinu aftur til ársins 1990. Og þið sjáið efst í hægra horninu að allir flokkarnir sem Sigríður var að segja ykkur frá eru með á þessari mynd. En hérna sést greinilega að landnotkun og skógrækt eru að valda mestri losun, en af því að Ísland hefur ekki skuldbundið sig til að draga úr þeirri losun gagnvart annarri Kyoto-bókuninni munum við ekki fara mjög ítarlega yfir hana hér. Og ef við tökum það losun út úr myndinni þá breytist hún og lítur svona út, en hérna sést hvernig losun hefur verið að þróast án landnotkunar og skógrækt. Og þá sést að hún hefur aukist talsvert síðan 1990 og þá er hún mjög greinilega aukast frá iðnaði sem eru appelsínugulu súlurnar, en það er þá helst losunin frá stóriðju sem hefur verið að aukast mjög mikið á Íslandi á þessu tímabili. En sú losun fellur eins og áður var nefnt undir viðskiptakerfi ESB og er því ekki á beina ábyrgð íslenska ríkisins að draga úr þeirri losun. Tökum hana út og þá erum við bara með fjólubláa hringinn eftir og það er þá sú losun sem Ísland hefur skuldbundið sig til að draga úr gagnvart annarri Kyoto-bókuninni og Parísarsamkomulaginu. Og það er þá losun frá orku og iðnaði fyrir utan stóriðju. Þeir sjáu hvað það er orðið lítið núna, appelsínugulu súlurnar, og losun frá landbúnaði og úrgangi. Og ég tók út fyrstu árin, þannig að hérna sjáum við núna bara 2005 til 2018, af því það er svona nýrri ár. En þetta er svo losun sem íslenska ríkið og við sem búum á Íslandi erum saman ábyrg fyrir að draga úr og það er greinilegt að það er að ná miklum samdrætti í losun frá orku, þar sem sáflokkur er svo stórt hlutfall af losuninni. En helmingur þeirra losunar kemur frá vegasamgöngum, eins og sást mjög greinilega á kökuritinu áðan. Losun frá öðrum flokkum hefur hins vegar líka staðið frekar lengi í stað og ekki tekið neinum stórum breytingum. Losun frá landbúnaði hefur haldist mjög jafn yfir tímabilið, losun frá úrgangi einnig og losun frá iðnaði sem fellur þá á beina ábyrgð íslenska ríkisins er líka ekki mikið að breytast. Það er þá helst þessi kælimiðlar sem við töluðum áðan. Þannig að það er líka til mikils að vinna á þeim sviðum og margt sem er hægt að gera. En ef við skoðum aðeins betur hvernig myndin lítur út, þá sést að losun náði hámarki árið 2007 og dróst aðeins saman í kjölfar efnahagshrunsins þegar flestir drógu neyslu að einhverju leyti. En síðan þá hefur þó ekki mikil samdráttur átt sér stað og jafnvel verið aukning milli ára. Og við sjáum það síðustu ár hafa súlurnar varla verið að breytast. Það er ekki nógu gott, eins og ég vil fara yfir hér og reyna að útskýra fyrir ykkur. En losun Íslands vegna skuldbindinga sinna á öðru tímabili Kyoto-bókunarinnar sem nær frá 2013 til 2020 hefur verið áætluð. Og miðað við reiknaða losun síðustu ára og áætlaðri losun fyrir árin 2019 og 2020 hefur verið metið að Ísland muni losa hátt í 24.000 kílótonn koldíoxíðs ígilda á þessu tímabili, samtals frá 2013 til 2020. En
Ísland fékk þá einungis úthlutað rúmlega 15.000 kílótonnum koldíoxíðsígilda í gegnum samning við Evrópusambandið fyrir þetta tímabil. Og þið sjáu að þetta er augljóslega ekki að fara að duga fyrir áætlaðri heildarlosun okkar yfir tímabilið. En Ísland má nota svokallaðar bindingareiningar sem koma aðalega frá skógrækt á móti losuninni. Við höfum áætlað hvað Ísland mun geta nýtt sér margar bindingareiningar á móti losun á tímabilinu en það nær ennþá ekki að duga fyrir áætlaðri heildarlosun. Með bindingareiningunum er áætluð einingaþörf Íslands ennþá það bil 4.000 kílótonn koldíoxíðsígilda umfram inneign. Og þessa losun þarf íslenska ríkið að gera upp í lok Kyoto-tímabilsins og mun þurfa að kaupa losunarheimildir fyrir þessa losun sem er umfram bæði úthlutuðum heimildum og bindingareiningum frá skógrækt. Þannig að við munum þurfa að kaupa losunarheimildir að ígildi gulu súlunar. En núna er komið að tímamótum. Kyoto-tímabili er að líða undir lok núna í ár og mun vera gert upp á næstu 2 til 3 árum. Og tímabil Parísarsamkomulagsins tekur svo við og mun vera við lýði til ársins 2030. Ísland hefur skuldbundið sig gagnvart Parísarsamkomulaginu til að draga úr losun með Evrópusambandinu að minnstakosti 40% árið 2030 með 2005. Og það er þá fyrir utan stóriðjuna sem er undir viðskiptakerfi ESB. En undir þessu sameiginlega markmið með Evrópusambandinu fékk Ísland úthlutað því að verða að draga úr losun 29% árið 2030 með 2005. Og hvernig lítur það út í stærra samhengi? Það er svona, bleikasúlan er svo staður sem Ísland þarf að vera komið á árið 2030 ef við viljum sleppa við það að þurfa að kaupa aftur losunarheimildir í lok tímabilsins. Staðan er svo að Íslandi hefur tekist að draga úr losun 6% 2018 með 2005 en samdrátturinn er þó ekki að eiga sér nægilega hratt stað til að ná markmiðinu að minnstakosti 29% samdrátt. Til dæmis dróst losun milli 2017 og 2018 einungis saman 0,1% sem er varla marktæk breyting. En umhverfis- og auðlindaráðuneytið gaf hins vegar út metnaðarfulla aðgerðaáætlun í loftslagsmálum haustið 2018 og stefnir að því að gefa út uppfærða útgáfu á næstunni með fjölmörgum aðgerðum sem eiga að stuðla að hraðari samdrætti í losun gróðurhúsalofttegunda. Til dæmis úthlutaði loftslagssjóður 165 milljónum króna til 32 verkefna í sinni fyrstu úthlutun núna nýlega og það eru mörg sveitarfélög, stofnanir, fyrirtæki og samtök búin að setja sér loftslagsmarkmið eða jafnvel markmið kolefnishlutleysi. Þrátt fyrir að Ísland sé einungis skuldbundið til að draga úr losun á beinni ábyrgð ríkisins 29% hafa stjórnvöld sett sér og þá okkur metnaðarfyllri markmið til að leggja sitt af mörkum í að ná markmiði Parísarsamkomulagsins að halda hnattrænni hlýnun undir 1,5 gráðu að meðaltali. Íslensk stjórnvöld stefna því að ná 40% samdrætti í losun. En til að það markmið náist þurfum við öll að taka saman höndum og skoða hvað við getum gert til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Því allir geta eitthvað en enginn getur allt. Og þá er formlega kynningin okkar búin og við munum taka við spurningum ef einhverjar eru næsta hálftíman. Þannig að endilega sendið inn spurningar og við munum gera okkar besta að svara þeim. Það eru við í losunarbókhaldinu og eins og fyrir var nefnt Jóhann og Leóni frá Landgræðslunni og Arnór hjá Skógræktinni. Já, takk fyrir þetta. Ef við ekki bara byrja á, ég sé að það eru einhverjar spurningar sem eru svona sömu spurningarnar
Ég ætla að byrja á hérna, það eru tveir sem spyrja hvernig losun CO2 mæld? Annars verður við að spyrja hjá álverum en síðan er verið að spyrja almennt. Þannig að kannski ég var beina þessar spurningu til þín, Sigríður. Já, það er náttúrulega mjög mikilvægt að skilja í þessu losunarbókhaldi að við erum ekki að mæla neina losun. Við erum að reikna þetta. Og þetta reiknum við út frá mismunandi gögnum sem við fáum. Til dæmis með vegasamgöngunar, þá fáum við hversu mikið eldsneyti selt. Og út frá því og getum við reiknað hversu mikið losnar af gróðurhúsalofttegundum út frá því eldsneyti. Og fyrir úrgang þá veitum við hversu mikill úrgangur fer í urðun, þá getum við reiknað hversu mikið losnar. Og í rauninni svipa hjá stóriðjunni, en það er í rauninni ennþá ítalar má segja því að þau falla undir þetta kerfi ETS. Þannig að þau þurfa að skila svokölluðum losunarskýrslum sem eru mjög strangar kröfur á hvernig þeim skilað og þær eru vottaðar af erlendum vottunaraðila sem þarf að passa að þetta standist allt saman. Þannig að í rauninni bæði þá er þetta, eins og ég segi, flest allt reiknað en ekki mælt og það eru mjög strangar kröfur á hvernig stóriðjan reiknar þetta og skilar sínum losunartölum. Ok. Það er hérna tvær spurningar sem verið að beina að skógræktinni. Byrja á fyrri spurningunni. Það er sem sagt verið að spyrja hvort að trjátegundir bindi mismikið. Arnór, ert þú til að taka þessu spurningu? Já, takk fyrir að spyrja og ég ætla að þakka í leiðinni Umhverfisstofnun fyrir að koma á þessar skemmtilega miðlæga upplýsingum um loftslagsmál. Ég ætla að fá að deila hérna skjá. Sjáu þið skjá, þennan nýja skjá? Já. Er hann komið hjá ykkur? Já. Hérna, þessi skjár sýnir sem sagt marga ferla og þetta eru þá ferlar fyrir árlega bindingu í trjánum sjálfum, hvernig hann er misjafn eftir trjátegundum. Og hann er ekki bara misjafn eftir trjátegundum, heldur er hann misjafn eftir vaxtarskilyrðum trjátegundina. Og þið sjáu þarna fyrir neðan eru þá skýringar á línunum og þar stendur AÖ sem stendur fyrir alaskaösp og síðan bókstafurinn fyrir aftan er þá hæð skógarins við 50 ára aldur. Og skógur sem verður 21 metra hár við 50 ára aldur, hann vex miklu hraðar heldur skógur sem verður einungis 9 metrar við 50 ára aldur. Þannig að þessir ferlar sýna að alaskaösp er sú trjátegund á Íslandi sem getur bundið langmest af trjátegundum sem við erum að nota í skógrækt á Íslandi. Og það fer töluvert eftir trjátegundunum hvað bindingin er mikil og hvenær hún hefst. Til dæmis sitkagrein eru brotnu línurnar þarna lengst til hægri og það bindur mikið en það byrjar að binda mjög seint á æviferlinum eða miklu seinar heldur en alaskaösp og lerki til dæmis. Svo að þetta er dálítið flókið. Þetta er ekki bara þannig að það fara á stað einhver binding á ár 1 og hún verður svo sama allan tíman, heldur er hún mjög misjöfn eftir því hvað skógurinn er gamall. En að sjálfsögðu er það þannig að við veljum trjátegundir eftir því hvað það vaxa vel og það skiptir miklu máli og við veljum líka trjátegundir eftir tilefni. Til dæmis ef við erum að rækta skóg til endurgræðslu, landgræðslu, þá notum við íslenskt birki, en ef við erum að rækta nytjaskóg sem á að nýtast í viðarnytjar einnig, þá notum við erlendar trjátegundir sem verða beinvaxna og vaxa hratt. Ég vona að þetta hafi svarað spurninguna. Takk fyrir mig.
Takk kærlega, Arnór, fyrir þetta frábæra svar og frábæra graf. Það komin hérna inn svolítið af spurningum og ég ætla að reyna að taka þetta bara svona í röðinu sem þetta er að koma. Við fáum hérna spurningu frá Grænvangi í tengslum við Parísarmarkmiðið. Er búið að skipta markmiðinu upp fyrir hvern IPCC-flokk eða er þetta bara 29% yfir línuna? Ásta, vilt þú kannski taka þessa eða? Það Sigríður. Sigríður kannski? Ég get ekki þetta. Það er bara 29% yfir línuna. Það er í rauninni ekki gerð krafa 29% í hverjum flokki fyrir sig. En það er samt alveg ljóst að við ætlum að ná þessu að við munum þurfa samt að draga eitthvað úr í öllum flokkum. En það er ekki gerð krafa, það er bara 29% yfir línuna. Ok, hérna síðan er spurningum vitið hvenær og hvort krafa verður gerð á sveitarfélög að starfrækja einhvers konar losunarbókhald fyrir sveitarfélagið, annars vegar fyrir reksturinn og starfsemina og hins vegar fyrir landnýtinguna. Ég get kannski svarað þessari spurningu. Ég er búinn að koma aðeins að þessari vinnu sem er í gangi núna varðandi stefnur, eða loftslagsstefnur sem að sveitarfélögin þurfa núna að setja sér. Það er ennþá verið að ákveða hvernig verður haldið utan losunar bókhaldsmál. Það er náttúrulega gríðarlega flókið verkefni að halda utan bókhald fyrir alla starfsemi, þannig að í raun og veru er svolítið staðan núna að skilgreina umfang losunarinnar, hvernig þú vilt skilgreina hvaða losun fellur undir sveitarfélagið og það er náttúrulega ýmsir hlutir sem koma að fara inn í eins og til dæmis er aðkeypt þjónusta sem er að koma inn í sveitarfélagið, hvernig reiknast hún inn á reikning sveitarfélagsins og fleiri hlutir sem þarf að átta sig á. En eins og staðan er núna þá er það þannig að sveitarfélagin þurfa að setja sér stefnu og það er náttúrulega inn í stefnunni koma oftast markmið og til þess að framfylgja markmiðum þá þarf náttúrulega að halda utan bókhald. Og bókhaldið eins og er svolítið í stíl við það sem heitir græn skref hjá okkur og þá er oftast fyrir að tala innri rekstur sveitarfélagsins sem er náttúrulega þá skrifstofan og reksturinn sem sveitarfélagið heldur utanum en ekki kannski endilega einhver bóndi sem býr í sveitarfélaginu eða einhver annar rekstur sem er ekki endilega undir hatti sveitarfélagsins. Svaraði þetta spurninginu, Anna? Anna spurði bara aftur. Herðu, síðan er spurt hérna varðandi álverinu, ég ætla að kasta þessa spurningu áfram. Er CO2 losunin hjá álverum skilgreind út frá innflutningi á rafskautum? Hver var aftur inn í iðnaðarkaflann? Varst þú ekki, Sigríður, með iðnaðarkaflann? Varðandi rafskautin? Nei, reyndar ekki. Nei, það var Martína. En ég held, já, það er Martína reyndar. Þannig ég er ekki alveg besti sérfræðingurinn í þessu, en ég er nokkuð sem að þetta er út frá hversu mikið er framleitt. En ég myndi kannski hver á hérna ekki Þóra sem vildi fá svar við því, endilega sendu tölvupóst á bókhald@ufs.is eða þú vilt fá betri útskýringu á þessu að því ég er ekki sérfræðingurinn í iðnaðarhlutanum í bókhaldinu. Ég fekk eitt stutt svar hérna fyrir þessa spurningu líka sent frá sérfræðingnum og það er já, við fáum upplýsingar frá rekstraraðilum notkun rafskauta, þannig að það er grundvöllurinn að losunartölunum. Hvernig við reiknum út þá notkunin á rafskautunum. Þannig að það svarar spurningunni. Heyri, þá komið að skemmtilegustu spurningunum sem við erum alltaf líka að skoða og velta fyrir okkur hvernig muni fara fram. En það er tveir sem spyrja hvað kostar losunarheimildir og hvar mun Ísland kaupa heimildir. Það er hvaða lönd eru aflögu fær á heimildum. Á ég að taka þetta? Er það ekki Ásta? Það er í raun í skoðun núna hjá ráðuneytinu. Þetta er ekki komið í ljós ennþá. Við munum gera Kyoto-tímabilið upp 2022-2023 en fram að því er þetta bara ennþá í skoðun hjá ráðuneytinu. Ok, hvernig stendur Ísland í samanburði við önnur Norðurlönd og ESB? Það væntanlega í losun eða í markmiðum. Er eitthvað sem vill taka þessa spurningu?
Sko, við erum náttúrulega með sameiginlegt markmið gagnvart Parísarsamkomulaginu með Evrópusambandinu og Evrópusambandið þarf að ná samtals 40% samdrætti í losun 2030 með 2005 og Evrópuríkin fengu úthlutað mismunandi háum skuldbindingum undir því og þar fékk Ísland úthlutað 29% en sum lönd eru að fá hærri markmið eða minni markmið eftir í hver staðan í löndunum í dag. En Íslenska ríkið samt búið að setja sér metnaðarfullra markmið eins og ég minntist áðan og það að ná 40% samdrætti yfir þetta tímabil. En hvernig við erum að standa okkur gagnvart Norðurlöndunum eða í samanburði við Norðurlöndin ekki alveg búin að skoða nógu vel. Þá í rauninni komið spurning hérna til landgræðslunnar myndi ég halda eða skógræktarinnar því meira það hvernig kolefnisbinding eða losun metin í skógarjarðvegi? Hvernig kolefnisbinding losun metin á öðru grónu landi eru notaðar sömu aðferðir? Þetta kannski til bæði skógræktarinnar og landgræðslunnar. Ef að byrja öðrum megin. Já, ég kannski byrja bara hérna hjá landgræðslunni. Við notum eða höfum notað hingað til aðferðir sem að byggja því að mæla breytingar í kolefnisforða. Þá annars vegar í jarðvegi og hins vegar í gróðri og það gerist þá þannig að við erum með mælireiti víða land sem að eru tekin sýni úr reglulega og þegar ég segi reglulega þá erum við að tala á svona 5 til 10 ára fresti vegna þess að þetta eru hlutir sem breytast hægt og það þarf að líða langur tími á milli til þess að það raunverulega sjáist munur. Við reiknum síðan út frá niðurstöðunum af þessum mælingum magnið af kolefni sem til og þetta er aðferð sem að byggir sem sagt á að meta breytingar á kolefnisforða og þetta er ein af þessum aðferðum sem er viðurkennd til þess að meta kolefni og losun eða breytingar á kolefni innan LULUCF. Það skiptir í sjálfu sér ekki máli hvaða gróðurlendi við erum að tala þessi aðferð hún myndi ganga á þeim öllum en hins vegar staðan náttúrulega sú að við erum ekki ennþá gengin inn í Kyoto við erum ekki ennþá komin inn í Parísarsáttmála, við erum ennþá í Kyoto undir Kyoto-sáttmálanum. Þannig að við erum í rauninni ennþá bara að horfa til landgræðslusvæða og erum rétt núna að hefjast handa við að reyna að átta okkur á því sem að gerast í hinum gróðurlendunum og erum þannig séð að færa út kvíarnar. En bara til þess að gefa smá hugmynd umfangið á þessum sýnatökum þessari vöktun að þá erum við nú þegar með 600 mælireiti sem eru þá bara innan landgræðslusvæða og þeir hafa verið virkir síðan 2007 eða við höfum verið að fylgjast með þeim síðan 2007. Landgræðslusvæðin þessi sem við erum sem sagt að vakta með 600 mælireitum eru kannski 1% af landinu. Núna þegar við göngum inn í Parísarsamkomulagið þá allt þurrlendi meira en undir. Þannig að fólk getur séð í hendi sér hvað það yrði mikil umsetning raunverulega ef við ætluðum að nota sömu aðferðafræði fyrir allt annað þurrlendi. Þannig að við erum að færa okkur yfir í aðra nálgun sem að mæla í raun og veru annars vegar þennan forða sem þá til staðar í kerfinu en svo með beinum hætti breytingarnar sem eiga sér stað og það þá gert með því að mæla CO2 losun eða hvort að kerfið að taka upp CO2 eða losa það. Þannig að það aðferð sem við komum sennilega til með að leggja mun meiri áherslu á núna í framtíðinni. Ég vona að þetta svari allavega einhverju af spurningunni. Já, Arnór, værið þú kannski til að segja nokkur orð hvernig kolefnisbindingin metin í skógarjarðvegi? Eða svaraði þetta kannski spurningunni alveg? Hvað finnst þér, Arnór? Já, takk fyrir Rafn. Ég skal taka við það sem að Jóhann hætti. Hann svaraði svo miklu leyti varðandi sýnatökuna
Við erum að taka sýni í okkar mæliflötum líka, en við erum með 1100 mælifleti í ræktuðum skógum á Íslandi og síðan erum við með 500 mælifleti í náttúrulegum birkiskógum á Íslandi. Og við fylgjumst með þessum mælifletum með því að heimsækja ræktuðu mælifletina á 5 ára fresti og birkimælifletina á 10 ára fresti. Þannig að þetta er mikið umstang hverju sumri þegar við förum á stað í þessar mælingar. En þar erum við ekki bara að mæla jarðveginn, heldur erum við líka að mæla trén sennilega og sjá hve mikið þau hafa stækkað og hvort þeim hafi fækkað. Það getur gerst líka. Eða skógur í grísjár, þá ásist að losun til dæmis. Þannig að þetta er okkar vöktunarkerfi sem er í gangi öll ár. Ég held að þetta sé nægilegt í bili, eða eru fleiri spurningar þá bara bauna á mig. Takk fyrir. Það var einmitt beint til þín, Arnór, sem að það spurt hvort það sé að nálgast grafi sem sýndir kolefnisbindingu trjátegunda. Þetta er allt að gerast bara þessa dagana. Við erum að fara að setja á internetið svokallaðan skógarkolefnisreikni sem að gera það verkum að fólk getur farið inn í hann og opnað Íslandskort og bent á einhvern stað og þá fær það uppgefið þá mögulegu bindingu sem trjátegundir sem á þeim stað geta vaxið og þá vaxið í einhverja sérstaka grósku. Þá getur fólk fengið þá bindingu uppgefna plús þá jarðvegsbindingu sem á sér stað eða þá losun frá jarðvegi, til dæmis eða verið að rækta skóg á framræstu nýlendi þá á sér stað losun frá jarðvegi þar eins og annars staðar. Þannig að þetta er bara mun gerast mjög fljótlega að þessi reiknivél ef maður kallar svo eða líkan kemst í gagnið. Og ég vona ég sé ekki að segja eitthvað frá einhverju leyndamáli. Þetta er svona eins og með kvikmyndirnar. Takk fyrir. Frábært. Gott að fá svona smá inside skúp úr skógræktinni. Það er alltaf spennandi. Herðu, það er spurt millilandasiglingar. Það sé ekki sýnt losun millilandasiglinga. Sigríður, langar þér að segja aðeins frá af hverju, hvernig þetta spilar inn í bókhaldið? Já, ég get gert það. Sko, við erum í rauninni með losun millilandasiglinga inn í sjálfu bókhaldinu. Það er við fáum upplýsingar eldsneyti selt til skipa sem er að sigla á milli Íslands og einhvers annars lands. Þannig að það er í rauninni inn í bókhaldinu og skýrslunni sem við gefum út, en sú losun fellur ekki undir neinar skuldbindingar í rauninni. Ekki undir ETS og ekki undir okkar það sem fellur á beina ábyrgð íslenska stjórnvalda. Það eru einhverjar siglingar inn í ETS-kerfinu en það er engin í rauninni skráð félög hérna á Íslandi sem falla þar undir. Þannig að það má segja að millilandasiglingarna við reiknum losunina frá þeim í bókhaldinu en það sem fellur ekki undir okkar skuldbindingar þá hefur við ekki verið með þar á svona myndum en við erum með upplýsingar þá losun ef fólk hefur áhuga þá er þetta nálgast það hjá okkur. Stórgott. Herðu, kemur ein spurning sem að spila svolítið þvert á teymi og þvert á stofnanir. Það er spurt ég veitti því eftirtekt að áburðarnotkun hefur nokkuð vægi í losun að með minnir innan landbúnaðar. Bæði tilbúin áburður og húsdýraáburður. Getur áburðarnotkun skila nettó bindingu ef áburðurinn er borinn á gróðursnautt land í stað ræktarlands? Og þetta er kannski spurning fyrir landgræðsluna að svara. Já, þetta er ágæt spurning. Það er alveg rétt að áburður er stór þáttur í losunarbókhaldinu og það er einmitt gerð alveg sérstök grein fyrir áburðarnotkuninni í þar sem hann er notaður og þar á meðal í landgræðslu þar sem við notum talsvert mikið af áburði. Upp á síðkastið reyndar mun meira af lífrænum áburði heldur við höfum gert en það kemur það að ljósa að sá áburður hann er öllu jafna mun hentugari heldur en svo tilbúni en framboðið á honum er náttúrulega lítið.
Það náttúrulega þannig að sá hluti vistkerfisins sem að binda kolefni, það gróðurinn. Þannig ef þú ert að bera áburð á gróðursnautt land, þá má segja sem svo að þú hljótir að hafa hlutfallslega mikla losun frá áburðunum sjálfum miðað við það sem að gróðurinn færum að veita. En tilgangurinn með þessu náttúrulega að rækta og efla gróðurinn og með tímanum að þá erum við að fá smá saman gróðurþekju inn á þessu svæði. Það gengur misrætt, fer eftir aðstæðum, ýmsum aðstæðum. En þegar að framleiða stundir, og það má ekki gleyma því að losunin frá áburðinum á sér stað þegar að áburðinum dreift. En bindingaráhrifin sem slík, hún taka þá til mjög margra ára sem fylgir þá í kjölfarið. Þegar að gróðurinn smá saman að ná sér á legg. Þannig að þegar upp staðið, að þá þetta land búið að binda margfalt það sem að losnaði þegar áburðinum var dreift. Þetta allavega myndin sem að á við fyrir landgræðslusvæði og einmitt svona örfoka mjög gróðursnauð svæði. En vitaskuld ef þú dreifir bara áburði á land og hann ekki tekin upp af kerfinu, þá verður að reikna þér talsvert mikla losun frá þeirri notkun. Ég vona að þetta svari spurningunni. Já, ég held að það verið mjög gott svar. Við erum að skoða mikið losun frá lífrænum áburði og þess að það er náttúrulega gott að skoða þetta í samhengi við eins og ég spurt í spurningunni örfokaland eða illa farið og gróðursnautt land. Það búin að kom rosalega góð spurning álverin sem og síðan önnur árétting að losun frá álverum væri nú ekki bara vegna rafskauta og það rétt, ég byrst forláts að hafa orðað þetta svona illa. Varðandi það sem spurt ristíðni hjá álverum eitthvað sem tekið með inn í reikningin og þá ég að tala spennuris og mér langar bara ég búin að tala við sérfræðingin okkar innan hús þetta og fengu svarið að já, þetta reiknað líka og álverin hluti af viðskiptakerfi ESB og það strangar kröfur hvaða gögn þeim ber að skila og meðal annars fáum við tölulegar upplýsingar losun F-gasa vegna spennuris. Þannig að það algjörlega tekið með í reikningin og síðan framhaldsspurningin að því var hvort að eitthvað lágmarksviðmið væri í tengslum við spennuris í álverum. Því hærri losun vegna spennuris, því meiri losunarheimildir þarf álver að borga. Þannig að þetta í raun í þeirra hag að halda spennuris í lágmarki. Þannig að þetta allt saman tekið inn í myndina. Og lokaspurningin þessu var hvort að bilanir í hreinsivirkjum álvera væru tilkynningarskyld. Og svo Umhverfisstofnun fær upplýsingar bilanir í hreinsivirkjum og þetta hefur bein áhrif á losun loftmengunarefna. Fremur heldur en losun gróðurhúsalofttegunda. Þannig að þetta sé komið reynd, en við viljum bara endilega, ef það eru svona mjög tæknilegar spurningar, endilega fá þær í pósti á bókhald@us.is og við munum svara mjög fljótt með góðu svari þessi mál. Ég ætla að halda áfram að lesa spurningar. Hérna önnur spurning. Í dag mikil áhersla á sérsöfnun lífræns úrgangs og mörg sveitarfélög hafa farið þá leið og jarðgert úrganginn. Jarðgerð án gassöfnunar losar gróðurhúsalofttegundir. Mun ríkið styðja og styrkja framkvæmdir tengdum nýtingu metans og verður áherslan einungis á jarðgerð? Ég veit ekki alveg hvort að við getum svarað þessar spurningu. Þetta ekki svolítið mikið ráðuneyti sem ætti að taka. Við erum náttúrulega Ásta, Sigríður, viljið þið kommentera á þetta? Spælingu. Já, það náttúrulega ríkið sem sér að ákveða svona. Við bara tökum saman losun frá bæði urðun og jarðgerð og tökum líka saman hvað verið að safna af metani. En það alveg þannig að það losar talsvert minna frá jarðgerð heldur en urðun. Þannig að sá kostur alltaf góður, eða betri heldur en urðun. Saman þó að sé metansöfnun eða ekki. Viltu bæta ykkur við, Sigríður? Nei, ég held að það sé bara flott þér. Ég alveg sammála því einmitt. Ég veit ekki nákvæmlega hvað ríkið mun ákveða að gera og það eitthvað sem meiri höndum ráðuneytisins heldur en okkar.
Ég held að við séum klukkan orðin 2. Ég held við séum að renna út á tíma. Ég vil ekki taka of mikið tíma frá öllum þeim sem eru búin að koma hérna. Eins og ég sagði áðan, þá er bara virkilega velkomið að fá allar spurningar á bókhald@ust.is eða bókhald@umhverfisstofnun.is, það skiptir ekki máli. Og þið getið líka hringt, við erum með beinan síma og við erum bara mjög þakklátt fyrir að fengi ykkur öll á þessa kynningu og gaman að fá að tala um þessi mál og kynna þetta og ef við erum eitthvað ábendingar á þetta kynninguna, endilega senda okkur það og við munum halda áfram að þróa þessa afurð og halda áfram að miðla málum losunarbókhaldsins. Þetta er mikilvægt verkefni. En annars held ég að ég vil bara þakka kærlega fyrir í dag og vonandi gera þetta bara fljótt aftur og þangað til.